iindaba zethu zanamhlanje nezifundelwa nguBhero Machine Gun Bubisi. Kukho indoda ebhandwa ngesityholo sokusebenzisa imbokotho ngenjongo zokubulala. Isixhobo esi isisebenzisayo siyingozi ngamandla. Kubonakala ifaniswa njengomntu ophethe ivolovolo. Isitena esi sibaleka ngesantya sembumbulu. Kuvakala igqityelwe ukubonwa entla eMahikeng, kodwa ityala lisaphandwa. Kukho ityala elixhaphakileyo elifakwe kwiziko lamapolisa kwiphondo laseBhayi. Kufunyaniswa into yokuba kubiwa ii-satellite ze-DSTV abantu bebukele njalo. I-satellite edume ngokuba sisitya se-DSTV eBhayi. Le ndoda izawuvela apha izawucacisa. Enkosi kakhulu Bhero. Ndimi kwenye yengingqi exhaphake ubuyo lwezitya lwe-DSTV eBhayi kwaZakhele. Nangu omnye umhlali ohlelwe yile meko, singaphosanga amaseko, khawutsho kwenzeke ntoni? Buda yam, ndicela ubulisa uNozala pha eKapa noSisi. Hayi ayifoni nakubuliswa apha enginomathotholo lo. Itsho kwenzeke ntoni? Buda yam, ndithe ndisabukele njalo ujika majika. Ndava sekukhala i-TV ayina-network. Xa ndiphuma phandle, yes. Isitya se-DSTV asikho tayam. Hayi ke, izivele babukeli, mna ndingugcobani Bhaloyi, reporting live from kwaZakhele eBhayi. Ziphela ngolo hlobo ke ezanamhlanje indaba, sobonana kwixa elizayo. Makuthiwe bengilapha.